Assalamu alaikum. Tışkan men krisanı jaksı öltüretin preparat jayıl tanıstırıp öteyin. Bu Ratimor Super M degen tışkandarı. Bunu şıgaratın zavod, Albion tabletki şıgaratın zavod, Agravet Zaşita zavod, Moskovskiy zavod. Onun barlığımız bilemiz. Nanday upakovka de keledi. Bu tışkandarının erekşeligin sizlerge tüsündürüp öteyin. Birinciden bu tışkandarı именно фарштан жасалган чыкандары. Кол менен устамайсыздар, обязательно перчатка менен, болмаса целлофановый пакет колдоруңузга кийип алып колдонасыздар. Кичинтай балдар устап болмайтын жерге тастайсыздар. Бурш-бурштарга өзү издеп табып алып жеп чыккан осыдан өлөнү. Бунун эрекшелиги, буну жегенден кийин чыккан көрүнгөн жерде өлүп калмайды. 2 саат катты тунчугады. 2 саат катты тунчуккандыктан ал ашык жай издейди. Ауа жетпегендиктен. Или бөлменің ортасына шығып өледі, или далаға ашық жерге шығып өледі. Көрінген подвалда, погребте өліп қалмайды тышқандары. А, тышқандары. Бұл тышқанды да, крысаны да жақсы өлтіреді. Есімім Самат. Мынау біздің Instagram парақшамыз. Кірсеңіздер көптеген видеоролик осындай мәліметтер көре аласыздар.